Kakailyan nga manalon. Agasapulan kayo kadi iti pagpuunan para iti panagtalon wenno iti panaggardenyo. Na magdamag mga kabombo agsibot ta nanayunan ita dagiti programa ti gobyerno nga mabalin niya pagnumaraan dagiti kakailyan nga manalon nang runa dagiti agasapulan iti pagpuunan. Inyusad gamin ti Department of Agriculture ti Agri-Puhunan at Pantawid Program nga mangidijaya iti nababa nga interest loan ken financial support kadagiti manalon. Kinuna ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga panggap tinaw sa programa nga mapalag-anan dagiti manalon iti pakasignanda iti pinansyal. Baban iti Agri-Puhunan and Pantawid Program, mabalin niya agutang dagiti manalon iti 60,000 pesos tunggal cropping season nga danlaeng iti 2% nga annual interest rate. Malaksi iti daytoy magipapaypay tinaw sa programa iti 8,000 nga pesos nga binulan nga subsistence allowance iti uneg iti patabulan manipod iti planting period wenno panawen iti panagmula agingga iti harvesting period wenno panag-aapit. Umawat pa dagiti beneficiaryo iti intervention monitoring cards nga ramatenda nga gumatang iti farming materials nga tiket makatulong para kadagiti kakailyan nga mandalon. Nang runa dagiti da farming materials nga magatang kadagiti accredited suppliers. Kenkas kanayunan nga suporta kadagiti manalon, ada dagiti maiwaras nga agricultural machinery, mobile disinfection truck, ken forage chopper kadagiti napili nga manalon tapno sumayaat ti produksyon ken mapastragkan dagitoy. Napay kasa kasapulan nga orayin pay dagiti kakailyan nga manalon, dagiti kanayunan nga detalye maipapan iti daytoy nga programa. Para iti agriculture segment ti Good Morning Philippines, ti Bagamyo ni Bombo Alfred Pudsok para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo!